Toi yián to asé onora beca beci video ókkol, link ókkol anódde dehá zar ICJ babote, Bormar mazé de asé zin, Bormar ek zalem ókkole de asé zin hearing gorer, inor babote onora link ókkol, video ókkol anor, de asé fusar asar lodde dehá zar. Toi mor Rohingya zati báiyain, hás gorí sinta gorá no foribó. Incállah, biiznillah, Rohingya zati, Rohingya koum zita. Ziti giyé de yián incállah mani loiba, Allattú de asé dua goró. Kiyólla zedin de asé añárar Gambiyar ukil, Holi Hókor de asé ukilor dhái, ibáye zin niki Bormaye zedin añáráre zulum gorí aiccé, 1952 óite dóriyoré, ekkuttúloti zedin goijjé, iín de asé beggín genocide goijjé de. Añárar koumoré fúraibálla planning goríyoré. Toi étalla bóli ar Rohingya zati hoóde íba Bormar decót accíl de yián sóbut, Bormar decót zeto dóilla hóbor, zeto dóilla kitabor mazé accíl, endilla Briticor de asé diaryr mazé accíl, endilla de asé Fransor de asé uggúa maheror diaryr mazé lekkíl, iín beggín de asé sóbutor sáte beggín Gambiyaye tuillé. Iín lofélonor Rohingya koumoré, ki nam hoóde, decótta kaárottú boycott gorí felon, remove gorí felon, ar de asé Rohingya koumoré hókumotor mazé nolon, hókumotottú zuin aiccíl, iínoré basí felon, fúrai felon, ar Rohingya koumoré planning gorí gorí zetobar mari mari, haçi haçi, ekkuttúloti zedin goijjé añáráre, iín beggín de asé genocide or planning loiyóre Min Aung Hlaing e banaiyé de, genocide or planning iín loiyóre goijjé de, yián de asé sóbutor sáte beggín pec goijjé. Endilla aró duniyait de asé zin international media asé, itarar sóbut ókkol loiyóre pec goijjé, endilla video, photo iín loiyóre pec goijjé, endilla IIMM, endilla FMM, endilla zin niki dhoóñr dhoóñr de asé, UN ot de asé, zimmadar ókkol asé, itarar report ot de asé hoóde ICJ court or mazé pec goijjé. Te ICJ court hoóde yián duniyair mazé ahéri dorojar high level or uoror dorojar court, añára Rohingya hotá tiriya. Te beggín edin pec gorónor baawujud yó onoráre buzáibolla abar mumikká za foijjé dua. Te endilla onorá gella hailla fúinno, macállah, añárar Rohingyar activist Tun King, ar de asé endilla Nesoling, añárar bái dunuwa ki cúndor goríyoré BBC mediaré ICJ court or muúntu de asé cúndor goríyoré, ki cúndor gorí juab diyé, sual ziín goijjé, iín loi ki cúndor goríyoré zendilla ICJ court or mazé diyé, endilla gorí juab diyé. Toi ita BBC media hoóde íba Bormar fura decótta saá de uggúa media. Onoráre gella hailla muúntu link tuli dilam. Toi bout zone bout dhoilla galagali gorér, comment or mazé bout zone bout dhoilla lekér, inor age añí onoráre hoi, Rohingya zati barbar de asé BBC mediaye foila sátor mazé sualor cúrur mazé ki goijjé? Hoóde ARSA r babote óiye de yián de asé, fólanaye hoóde asé na, einla hoór, einla hoór hoiyór hoiyé, yiánolla bóli genocide óiye de né, keén de, endilla lamba sida goríyoré sualoré goijjé. Toi endilla de asé Kofi Annanor commission, Kofi Annanor commissionor babote de asé añárar, ki nam hoóde, yar age onorá fúinno, zibá añárar MP Shwe Maung asé, íte de asé video re de asé, yar age Kofi Annanor commissionoré hondilla goijjíl de, hondilla bon gorí dil de, hondilla gorí dil de Min Aung Hlaing e, yiánor babote yó de asé añárar MP Shwe Maung e yar age onorá Facebook or mazé íbaye share goijjé de, retweet, abar wafes share goríyoré koumor muúntu koumor social media r mazé beggúla duñraiyé de onorá deikkó. Yiánor sóbut faila. Endilla ARSA r babote zotto hoiyé, Kofi Annan commission or babote zotto BBC media ye sual goijjé, itará ki hoiyé de? Hoóde Bormar hókumote ARSA r nam uddá no lo, macállah, añárar de asé activist ókkol. Yiánor mazé mui beci kúci óiyum. Kiyólla duniyar zin niki international lawyer ókkol asé, ítara yó hoódde ki, e ARSA hoóde íba komzur, kessú hátor hátiyar banaiyóre, Longi loiyóre, mani longi findi gus diyóre de asé, laçi ódde dol loiyóre de asé, military 30 cángatik hámla goijjé buli hoiyóre ziín bokuwas Bormar midiyattú félaiyé, iín de asé bilkúl bokuwas. Iínoré de asé maribólla endilla gorí Ruáingga koumoré ekkuare háli goríyoré sáf gorá noforé. Iínoré de asé asté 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 fúrai faittó Bormar hókumote saitó buli. Kintu Bormar hókumotor mein moksód tattún kúrang asé nái, etú cúru goijjé de Ruáingga zatiré fúraibólla. Endilla hoiyóre kúb cúndor goríyoré ezzon baade ezzon, ezzon baade ezzon, onoráre baiththá gorí félaidde hotáre. Añára Nesol Yong odde Tun King sáfe duní zone cúndor goríyoré ebbere zuab diyé. Yiánor mazé Borma koumor matár mazé, Bormar military ókkolor matát oin dórai diyé fani. Ebar gella hailla 16 taríkor mazé Bormar military de asé zibá dhái asé, ki nam hoó de, uggúa fusaror dóilla dóijje ukil, ar duwá de asé ólumanor dóilla, uggúa maiyafua, duwá morotfua riya. Te ítara duní zone hotá gella hailla hearing diyé de fúnilam. Barbar ki hoór, etor ekkán international onoráre iín beggín uldha zaiyóre kiyólla hoiyé de, etor ekkán kuthor muúntu hoódde ki, Gembiyaye zedún niki mamala diyé genocide or babote, iín de asé beggín fact. Honó sóbut sára hotá, direct hoódde. Iínoré de asé añára inkar gorí, iín mani nofaijjúm. Mani gúrai garai hotá óilde yían. Baade bad baki. Ebar aró só, onorá MRTV r mazé, ziín niki óde Bormar hearing diyé iín MRTV e cúndor gorí ekkuare lekíyore hóboror banai félaiyé. Ódode Ruáingga koumoré NVC card, zendilla niki yar age rare beçiaindóre loigiyé ainné, rare beçiaindóre loigiyé ainné, honó dam sára, honó kodor sára, honó hók sára. Zendilla yar age refugee loigiyé de ainné, haitté maijjé loigiyé ainné, zendilla goijjé, ódode bóle endilla goríbolla ítara program goijjé. Iín ICJ court ore hoódde. Hóde añára ba China loi, Bangladesh loi añára miliyóre de asé iín program goijjí, hóde muúntu korona ói giyé goi. Yíanolla 2 bosór foijjonto giyé goi. Baade muúntu busal giyé, muúntu boiyar baiyé, iínolla giyé goi, iínolla bóli hóde añára aní nofaridde, añára de asé íba aníbolla planning gorír. Ar hóde ziín niki Ruáingga bóli hoiyóre hoór, iín de asé honó sóbut sára. Ettór becórom Borma, ettór zalem. Ruáingga koumoré genocide keéngorí goijjé dé, iín ó sóbutor sáte Gembiyaye di félaiyé. Ruáingga koumoré genocide or planning hoóñttu banaiyé dé, hoóñttu di cúru goijjé dé, ARSA lla bóli noó. Ruáingga koumoré mariyóre fúraibálla planning goijjé dé, 1952 óite dóri cúru goijjé dé, ekkuare Ruáingga koumoré basí félaidde. Salonot diyóre, endilla gorí fúrar. Iín beggín sóbut fottoror sáte di baade yó hoódde, Bormaye hóde iín aháde beggín mani golot hóbor, honó sóbut sára, añáráttu hóde sóbut asé, hóde ítara honó Ruáingga añárár decót noó yó, baade de asé ítararé Ruáingga dhakibálla bóli añáráttu de asé Gembiyaye mager, hórat mager de niki Gembiyaye? Court ore de asé, Gembiyaye de asé, request goijjé, ítararé de asé Ruáingga hoi mani loibolla. Hóde añára ítararé giya decítta hoi mani faijjum de, NVC card dóra foribó age. Hóde hóde kaháni agor gua. Iín ICJ court ore hoódde hotá yían onoráre baiththá baiththá mein mein nan hoóidde riya. Toi hóde hóde NVC card dóriyóre age zendilla niki hóde añára loigiyé endilla hóde ítararé dóra, ítarattu dóra foribó, dóri baade ítararé hóde sunzeng gorí hóde naingensa sizaire kepora diyum de hóde. Hotá buijjó né? Ruáingga noó, iín de asé honó sóbut sára hotá. Ar de asé hóde IIMMA, endilla FMA, FFMA de asé ziín report diyé, iín de asé bilkúl bokuwas. Iínoré añára kobul nogorí, nomani hódde. Iín UN or ahéri dorojar ki reporter, media. Hotá buijjó né? Iín bóle nomane, iín kobul nogoré, honó sóbut sára hotá. Ódode iín hoódde. Étolla hoóidde mor Ruáingga zati báiyain, añára alhamdulillah, incáallah ziti giyí goi. Dua goijjó, ódode muúntu no 2-3 din hoar há hoibar asé, Bormaye iín hoibó de. Ki ítarattú honó sóbut fottor kessú nái. Te muúntu de asé incáallah fúribo, onorá dekíba. Te ar dua goríba. Ar de asé zibá niki uggúa añárar, ki nam hoóde, Bangla Ismail uggúa asé yá. Fan bese di bari. Te etún mani te hoçé gil goi, añí to aijjile mori giyé ulta aijjilam. Yián to abar gella hailla uçíyore de asé, ki nam hoóde, pom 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 gorédde dehá zar. Keéne yé Ismail Hakku fan besa no zan niki? Yián to fan besar mazé dáp dóijjil. Fan besar thiañ zaga bo zagar mazé fadde dáiyos goi. Baade toón ekkán sári arekkánot giyos goi. Ere fan suwari besor, toi iín besse na. Toi tor dhoóñr bazi, añárar Ruáingga koumor activist, Tun King odde Nesel Wenge, ítara ki hoiyé iín sogói hane no fúnos niki? Te ére koumor bazarot WhatsApp gurupor mazé aiyére kunasibi dóri ARSAr duara iín óiye dé, ó begairotor fua begairot. ARSAr duara ICJ kuthor mazé, ICJ kuthor mazé, ICJ kuthor mazé asé, Argentina kuthor mazé kes uri faijjé dé begairotor fua. Yar age tomman neke giya Bormar militari hókumote hobar haitté, hobar maijjé, hobar golaiyé, hobar niyalaiyé Rohingya koumore. Ya tomman nek honnúa tuli faijjíl? Kuthor mazé kes. Ya tomman nek ARSA zibá niki asé, íbaye planning iín gorónor duara, íbaye iín gorónor duara dase aijja international court-e Rohingyar babote dase Bormar hókumotore rasta rasta señsai faredde. Rohingyar kualor mazé gila fut fuitte de, ARSA uiththé de tolla bóli. ARSA gus diyóre dase dol oi suri loiyóre gáñthire hámla goijjé de yíanolla bóli, aijja mamela duniyar muúntu aái faijjé de. Noóite yar age tuáñrare boyanor mazé hoiyé de né? Benar mazé cítkale uin dóra diyére de, uin no nifíbolla, uin faibolla hár thaimor mazé. Raittiya guci guci zole, abar din aile mottor, boiyar baile mottor, bena hoó diba bum bum zole. Yíaye Rohingya koumor funor mazé benar dhoilla gorí uin dóra diyé de, 1952-or mazé begairotor fua. Ére mazé mazé uin dóre de, din aile mottor, boiyar baile íba ki Rohingya koumore haçe mare beci gorí, baade Bangladec far gorai de. Abar loiza, abar loiza funor mazé gucai gucai uin zolaba. Ó begairotor fua hobar goijjé, hobar niyalaiyé, hobar genocide goijjé Rohingya koumore hísab zanon né? Tor baf, añárar boro bái Tungking, añárar dase bái, boro bái Nelson Lungi hoiyé de hotá hín tuáñra cíki no faros. Ki English buzódde begairotor fua, Banglar mazé translate goríyore uçá, fong, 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 Borma deikkós né? ARSAr funor mazé lagai no dile tottú ódde nagaiyattú cánti no lage néki? Koume galali no goille tuáñrattú cánti no lage néki? Tuáñrar maa bafore koborottú tuli zena no goille tuáñrattú cánti no lage néki? Añára zedún activist asé Rohingya koumor, Yurufor mazé ebar ICJ-r kuthor boyanor babote, kesor babote, zeto dhoilla boyan diyé, hondilla cúndor gorí koume fosón goré de endilla gorí, zendilla niki kuthot asé, ARSAre no tuli, ARSAr matá háte de asé, kes yían uiththé de yían kuthé zani faijjé. ICJ kuthot de asé, zibá niki añárar Rohingya ukilor dhái, Holi Hókor ukilor dhái, zibá niki timor zimmadar Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íte yó zani faijjé, ARSAr duara aijja uçí ai faijjé de kes ibá. Yar age ho bosór, óitto 4 bosór óiye de, óitto 4 bosóror mazé hobar zulum goijjé, hobar genocide goijjé, gorát accíl de né? Honikka tuli aní faijjíla né? Bangla fori Englishor mazé maáni ba, Englishor translate Banglar mazé goríyore ba asé, maáni ba añára din loiyore de asé, ARSAr funor mazé giya lagodde néki? ARSA ibá Rohingyar matár tac. Íbar duara aijja kes uçí faijjé de, yían hoiccé na. Íbare honó kuthor dór asé no manedde no né, honó lawyer or dór íbar nam hoi no faredde kiyólla. Íbar loiyore goijjé de iín loi no to. Yar age Bormaye 1952 óite dóriyore Rohingyar funor mazé bena giya wa benar mazé uin lagai diye fán goríyore genocide goredde, guci, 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 guci. Yaló tinone cúru goijjé de genocide. Counter terrorism kiyólla hoiyé de, Min Aung Hlaing ore. Yar age Ne Win ore. Ne Win e Ana Sing gorí 1962 óite dóriyore Rohingyar funor mazé de asé, abar foila to giya benar mazé dil de, uin, genocide or. Ne Win e giya 1962-or mazé baade Ana Sing gorí baade óite ekkuare gastel dháli diyore se giya wa añárar decor mazé serak zara de tel asé de, iín dháli diyore diye genocide. Iín hoóra giyé néki, yaloti goredde beggún yían hoódde hotá. Te abar ere tui nuwa goríyore de asé koumor bazaror mazé aiyére ARSAr duara ede hallar futala. Fan bezor, fan bezor uçá. Sunga sunga ella koumor galali fúnor. Ar uggúa zuwa giya wa Amerikar mazé bolod goru. Añárar decor mazé hodún giya wa cíba mac diyore bañdá de de hodún bolod goru nái, baade bañdá di baade de asé, hali dholi de de talar mazé. Toi yá ede endilla bolod goru uggúa asé, uá Kiristanore Soidalimma. Baade endilla ar uggúa asé Nagaiya, ar uggúa tui añí etodin táijilam de, tui mori giyós goi, koum ekka cánti óibo, en táijilam. Toi yá to tui abar zinda óiye de dahá zar. Allar waste ekka fan bes né, fan suwari bes né. Zaga bozagattú dáiyore de asé, mikká zaiyore luwai táikkes né, ére fan bes na. Abar kiyólla abas niyolor, koume ehón cúru no goríbo toré loi. Etolla gom ói zaibólla kucíc gossó na. Koumor galali no fúniyo na tuáñra. Nizam mari táko na. Tuáñrar oukat ziyán asé, oukat mutafek táko na. Ze zeddúror oukator manúic, eddúrot táko na. Zeçé teçé ekka théng golai do. Oukat asé de Rohingyar activist ókkolottu. Ítara ki cúndor gorí koumore bácon diyóre, buz diyóre aiyér. E tuáñra tinnó bolod goru asó diya, e tinnó bolod goru de asé, ín ki nam hoó de, añárar decór mazé endilla théra hodún bolod goru táke de, baricá de asé, nomai no fare de, alos ói no fare, gañtto mari no fare de, hodún bolod goru táke. Ínoré de asé endilla dekkí de, fanir fúañr mazé endilla, mani, ken faní asé de, eddur mazé, fanir mazé uggúa kúñça gari fúañr mazé din diya hána no di, ére bandiyére doma de bóle. Toi yá de asé, tuáñrare endilla goríyére, fanir mazé kúñça uggúa gañriyére bandiyára foittó. Baade uzu óita dekíya, bolod goru hoó de íbare honódin, kitab foráile, waz nosiyot goillé, zeilla niki sóolore kitab foráiye faniriya. Toi iín de asé tuáñrare noóibo nosiyote. Hétolla hoóidde, tarfore yó Musolman Ruáingga zati aiccíla hísabe, tuáñra Allar waste ekká nizam mariyóre boói táko na. Tuáñrar ziyán ham asé, yían goró na. Koumore ekká tension nodiyó na. Koume acá ummid gorí táikke de ICJ kuthor bisarolla. Arekkán main hotá mor Ruáingga zati báiyain. Yar age ICJ kuthor mazé kes cúru goijjíl de ottór mazé Bangladecór kemottu hoto cúndor goríyóre sapot gorí dhoilla bodhoilla bidiyo ókkol banai ICJ kuthore sapot gorá ba de asé Gambiyar ukil ókkolore sapot gorá hoto dhoilla de asé tuáñra demonstration gorí bidiyo ókkol niyalaila kemor mazé. Ebaror mazé añára kes ziti de alhamdulillah dahá zar cótor mazé 99% añára ziti de yían dahá zar. Gambiyar ukile hondilla gorí kucíc gorér. Te ebaror mazé añárar kemor mazé, ziíne niki añára jenosaid háiyi beggún kemor mazé. Te añárar hókolla bóli añára bisar di ICJ kuthor mazé. Te e thaimor mazé añára de asé ziín Mog bagiye thiañ foicá di Bangladecór kemor mazé bol kéla diyé, zenar addahána banai diyé, iín loiyóre añára fori táikki, ICJ kuthor babote honó demonstration, honókkan de asé bidiyor muúntu manúic sang sang boiyóre ICJ kuthor de asé loyar ókkole lor, ki nam hoó de añáralla bóli mukabela goré de iínor mazé sapot gorá, zeilla niki bol kéla saá de maincé sapot goré de iín duniyar muúntu bidiyo tuli ané dóro televisionor mazé saá de iín. Bol kéla ókkolottu dekíle kúci lage faneri. Yá yó de asé ICJ kuthor mazé añárar de asé loyar ókkole loriyóre Ruáingga koumore jenosaid goijjé de iínor babote mori zargói. Zan di féler de hotá endilla ham gorér. Añárar ektivist ókkole ham gorér, me ítara e fúañti zar, sapot gorér. Te aziyar añára ze koumore, ze zatore jenosaid goijjé undó beggún kemor mazé, añára de asé aziya honókkan bidiyo, honókkan demonstration gorá kemor mazé, ICJ kut zitibálla bóli añára entezar gorír, añára acá ummid gorír, añárare jenosaid goijjé de, añára Arkanot zaibólla añára entezar gorír, añára de asé sair óiyi, ICJ kute de asé añára Ruáingga zatilla sóiyi bisar goríbo, endilla hoiyóre acá ummid gorí endilla uggúa bidiyo uddá de asé ebaror mazé tuáñra niyalai no faror, ore kemor mazé bol kéla loiyóre, zenar adda loiyóre fori roiyó, bol kélar nam diyóre maiyafuain edde morotfuain de zenar adda kúille kemot. Iín loi tuáñra fori roiyó, duniyai dekíle tuáñra sep no felaibó, Ruáingga zati ibálla aziya fura duniyait de asé ahéri doroja ziyán kut asé, yíanor mazé bisar soler. Ruáingga zati úne kessúye bol kélar, ar kessúye hoicca maiyafuain edde hoicca morotfuain de asé ore giya wa Bangla hotár mazé hoó de bálubacá, hoó de bálubacá solar. Iínor decót de asé zaibolla honó sinta bábona uddá nái niki? Iínolla bóli añára aziya kuthor mazé engorí eto dhoilla perecani, eto dhoilla tension loir. Koumi báiye de asé añárar honó daháttu sapot, rifuzi ókkole, honó daháttu bidiyo, honó daháttu demonstration Gambiyalla gorédde, jastik faibolla, Borma zalem, hoto dhoilla hoiyóre de asé bidiyo ókkol niyalaita, ítarattú ká mane duwár mazé bol nuaitó né, zeilla niki bol kéla ókkolore uzor diyóre, abas diyóre bidiyo ókkol niyalai dile, ítarare dhang maille daháttu boiyóre, ítarattú hondilla cánti lage, hondilla bol aiyé. Te aziya de asé tuáñrar babot yar age ziyán fúnilam yían to borabor sóiyi. Ruáingga zati ibáre Mog bagiye thiañ diyóre bol kélar mazé lamai diyé, maiyafua edde morotfuaindóre, giya wa burai gorár mazé lamai di félaiye. Ar de asé decór hók tuáinna no táibo en hoiyóre, yar age kessú kessú de asé kúla hala hóbor fúnilam, kola hala bare bare hóbor fúnilam. India dahá zadde borabor sóiyi. Ruáingga zatir kes soler, eçé de asé kemor mazé moza solabar. ICJ kuthor babote báfibálla uddá thaim no far. Ettór ken begaret boni gilam mui añára. Ar ho bosór táite mone asé, kemot giya wa talfalor tole, ek rumor mazé maa, zi, só, baf, fut, beggún, bou, fut, beggún loi fúañti neçar mazé ar ho bosór táiba? Arkanot zaibolla acá ummid nái niki? Duniyair mazé ar rifuzi nái? Ítara kélar né tuáñrar dhoilla bol kéla giya wa Kasal Alam World Cup kéla fán goríyore? Tabba bala bol kélodde niki tuáñra? Tuáñrare de asé Mog Bormaye tuáñrar maa boinaindóre tuáñrar muúntu rep gorí, haçi, mari, furi, iín aijja ICJ kuthor mazé hoódde no né. Kuthor kazi ókkole hañder de no né? Loyar ókkole hoibó cíni hañder de no né? Tuáñrar hotá ín fúni fúni. Tuáñrattú de ín foóraidde giyé goi. Kemor mazé de asé, tuáñra aziya de asé, ebbere, ki nam hoó de, nuwa de asé, azad gorí, dec cánti gorí óre, bol kélar thim loi, bol kélar maiyafuain loi, morotfuain loi, giya gorór, burai gorór, iínor mazé fori giyé goi. Yiánor mazé to Allaye tuáñrare to dóngco gorí dibo, Allah. Ar duniyai kuthé, duniyair maincé ki hoibó? Koum ibálla to aziya ere kuthor mazé kes soler, koum ibá to ere bol kéla loi de zena loi ere bizi ói giyé goi. Beci afsusor hotá no né, Rohingya zati ókkola. Aijjó ekkán bidiyo no, ekkán foto dekilam ebar mazé. Añára de asé kuthor mazé kes zitir, ore Rohingyattu hono hóbor do nai. Zunolla niki duniyaiye matá fol gorí zargoi. Bormare bul fani hábar. Beci begairot hotá no, no hode.